engane zakwethu bathi zakwethu ama-motivational speaker. Uma ngabe ngikwazi ukudoba ufishi, musu ukucela ufishi kumina, but cela ngikufundise ukuthi ufishi udotshwa kanjani, ukuze namhla lo fishi engikupha wona uma uphela ukwazi ukuyitholela bakho. Angiphinda again le, uma ngabe ngane zakwethu nginemali, wena ufisa imali kumina, musu ukucela imali kumina, but wena cela indlela yokuthi ngikufundise ukwenza imali, ngoba ngane zakwethu umhla iphela imali ukwazi ukuthi uzakhele yakho. Nasempilweni-ke ngane zakwethu niqaphele, kunabantu aba-right ekufanele sicele kubona usizo, but uma ufika kubona musu ukucela kuphe lokhu asenakho, but cela kufundise ukuthi yena lokhu anakho kwakhe kanjani. Ngoba ngane zakwethu lalela, kunabantu abawo-pretend as if bayafisa ukukusiza, kanti banginikeza lokhu asebenakho, kahle kahle bakuthestisa impilo yala sebekhona bona, but abakutshela ukuthi bona bafike kanjani, ngenxa yokuthi bafuna ngaso sonke isikhathi uma ngabe ufika kubona ulelela bakuzwisele test ezokuyiyona ezokwenza ukuthi wena usondele njalo eduze kwabo uzokhothama ekutheni nihlezi ucela kubona. So ngane zakwethu asiyiqapheleni londo leyo. For an example, ingane zakwethu abanye bayakwazi ukuthi awusebenzi, but esikhundleni sokuthi bathi letha i-CV bakubooste bakunika imali yokwenza ama-CV yokusubmit izinto yokuhamba uyofesa, bafika kuwena ngama-weekend bakulethele utshwala, bakulethele imali yokuthi uyibhubhudle nge-weekend, and then ngomsombuluko bavuke baye emsebenzini wena usale, ngesizathu sokuthi bafuna ukukuthestisa le mpilo le abakuyona bona, but abafuni ukuthi wena ukhuphe ukuze kubona. And okwesibili, bafuna ukuthi ngaso sonke isikhathi uhlezi ukhothama kubona, ucele ngaso sonke isikhathi, ngoba bayabona ukuthi mangase bengitshela ukuthi benze kanjani ukuze babe nemali uzosuke ungaceli kubona. So bagade labo bantu ngana kwethu.